cháirde agus fáilte chuig comhrá leis an gconra, liomsa cún ar seardán comadí chunar na Gaeilge. Sreacht nua de agalah le daoine spéisiúla bhfuil sainolalas acu faoi star na haimheochanna, star na Gaeilge, star chunar na Gaeilge, agus tuairimí spéisiúla acu faoi chóirsaí na Gaeilge mar tá faoi láthair agus mar a bhaid le cúnamh é amachchan seo. Mar chun tús a chuir leis an srá seo, bhailimsa leabhartar dús le duine tá an speisialta, úidir leabhar a úsáidim ar a laiad uair an aile seachtaine, an leabhar seo an Cláimh Solas agus fáinne an lei. In áíar a úsáidim an leabhar seo ar a laiad uair an aile seachtaine. Le coppla bliain nuas rinne mar digiú ar an Cláimh Solas le cúnamh ó rinne na Gaeltachta, agus díreach chun frámú cheartaí anamh ar